Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Манет дунтэмамен вузкарисьёс кунгож сьӧрысь кудӟытӥсь юонъёсты 15–20 процентлы, чаез но кофеез 25–30 процентлы дуногес басьяны кутскизы. Вузкаронъёсын продукцилы дунъёс озьы ик 15–20 процентлы будэтэмын. Со герӟаськемын чайлы аукционъёсын долларез кутэмен. Та вакытэ озьы ик куд-ог сиён-юон поттӥсь компаниос поставкаоссэс дугдытон сярысь ивортӥзы. Мугез магазинъёс выль дунъёсын продукци басьтыны пумит луо. Со дыре Россиысь гурт удысъя министрлэн Николай Фёдоровлэн чакламезъя, Россиын сьӧд чабейлы кулэяськонъёс уз кылдэ, со мултэсэн люкамын. Коньывуон толэзе вузкаронъёсын кенерлы дунъёс шуак ӝутскизы вал. Росстатлэн ивортэмезъя, шорлыдын со 54,4 процентлы дунояз. Али кунын сьӧд чабей тырмыт. Ваньбур поттӥсьёслы сое умой луысал кунгож сьӧры вузаны. Но гречиха экспортлы ярасьтэм, кунгож сьӧрын сое сиёназы туж ӧжыт куто, пусйиз гурт удысъя министр. Кенерез басьто кунгож сьӧры кошкем улосчиосмы. Урмон висёнэн югдур шаерын азьло сямен ик шугъяськытӥсь возиське. Толсуре гинэ куать выль учыръёс пусъемын. Озьы Шаркан ёросысь Одӥгаз гуртын ӟичы кышномурт вылэ омырскем но куртчыса вуттэм. Таиз радэ висись пӧйшуръёс Шарканын сяна шараямын Эгра, Сюмси, Глаз но Красногорск ёросъёсын. Таиз радэ через нуллӥсьёс пуны, ӟичыос но енотовидной пуныос. Ветеринаръёс пусъё: ми асьмелэсь ужмес быдэстӥськом, но соин ӵош ужано мултэс кыр пӧйшуръёсты быдтон эрын но кутылоно кузётэм пуныосты но кочышъёсты. Элькунын ар куспын миллион но ӝыны тонна жаг люкаське, со пӧлысь 3–4 процентэз гинэ вань куронъёсты лыдэ басьтыса быдтэмын луэ. Мукетсэ, бадӟым люкетсэ, потто полигонъёсы но свалкаосы. Та лыдпусъёс но огъя экологи югдуръя юанъёс шараямын вал мерлыко палаталэн пумиськоназ. Инкуазьлы тужгес но бадӟым ыштон вайо чакламтэ интыосын кылдытэм свалкаос. Соослэн лыдзы арысь аре йылэ. Экологи ужпумъёс «Удмуртия. Перемены к лучшему» планын валтӥсьёсыз пӧлы пыртэмын. Александр Соловьёв пумиськонын пусйиз: жуг-жагез быдтонъя огетъёс Удмуртиын лэсьтэмын луозы, кун бюджетысь но ужбергатӥсьёслэсь уксёзэс огазе кутыса. Сюресъёсты ӟечлыко возьыны 7 миллион манет. Та мында уксё висъямын Кезысь сюресъёсъя ёрос фондэ. Кылем арын «Благоустройство» элькун программая 4 миллион манет висъямын вал. Отысь пичи люкетэз гинэ сюресъёсты ӟечлыко возьыны кутӥськиз. Секыт югдур вал толалтэ, коньдон ӧз тырмы соосты лымылэсь сузяны гинэ но. Туэ Кез ёросын коньдон тырмыны кулэ. Муниципал кылдытэтъёс эштосъёсын но ужбергатӥсьёсын техника пумысен огкыл юнматӥзы ни. Милям коньдон вань пока, договоръёс лэсьтэмын. Кинъёсын? ИП Шакуровен и колхоз «Гулешур», СПК «Гулешурен». Лымы усе ке, мон звонито колхоз конторе или солы ИПшниклы шуом ни. Со сразу, со нуналэ лыктэ. Если колхоз уз быгаты ке, со лыктэ, если со уз быгаты, колхоз лыктэ. Кез ёросысь Чепса муниципал кылдытэтлы туэ сюресъёсты ӟечлыко возьыны 700 сюрс манет уксё висъямын, нош кылем арын 100 сюрс гинэ вал. Толалтэ лымы усем бере сюресъёс трос нуналъёсын тазатытэк улӥзы, техника ӧз вутты, нош туэ ваньмыз умой луыны кулэ, уго кык огазеяськонэн огкыл тупатэмын. Москваын «Гурт — Россия: азьлоез но туалаез» нимо конференция ортче. Москваысь Тимирязев нимо гурт возёсъя академие улосъёсысь гуртэз эскерись-чаклась тодосчиос, ӧнерчиос люкаськемын. Эскерон ужпумъёс пӧлын Россия гуртлэн историез, лулчеберетэз, гурт культуралэн синпелетъёсыз, сюлмаськонъёсыз. Чаклано ке берпуметӥ ужпумез, Удмурт Элькунын зэм но шугъяськытӥсь юанъёс трос гинэ. Укмыс толэзь ӵоже Удмуртиын улӥсьёс виналы, юонлы быдтэмын 13 миллиард манет. Миллиард, не миллион. Сое ведь малпаса, весь куанер улӥськом, весь куанер улӥськом шуиськом, но кызьы меда жаль уг поты сомында коньдонэз быдтыны юонлы, астэ визьтэммытыны. Вот, и со, вот, но тани йӧлэз ке басьтоно, о ведь, сӥлез но, асьмеос урод ум адӟиськиське. Улонын курытсэ мултэс юон трос аръёс ӵоже валтӥсь сюлмаськонъёс пӧлын лыдъяське, но со дыре ик лулчеберет шӧдскымон азинске. Конференцие пыриськись калыкез Галина Никитина тодматыны чакла пӧртэм мер ӵектосъёслэн быдэсъяськеменызы. Та удысын вань маин данъяськыны: Брангурт песянайёс, «Кама Рекордс» огазеяськонэн крезьгуръя ньыль альманахъёсты поттон, Бобья-Уча «Контемпо» крезьгур диск гожтон, финн-угор дуннеын Быгы гуртлэн валтӥсь интые потэмез. Оглом вашкала удмурт улонэз туала технологиос пыр возьматон. «Удмуртия» издательствоын Трокай Борисовлэн «Сюлмы бӧрдэ, сюлмы кырӟа» выль книгаез потӥз. Дасязы сое писательлэн Алнашысь улосчиосыз Лидия Нянькина но Мария Петрова. Книгае пыризы Трокай Борисовен люкам-бичам лымшор удмурт кырӟанъёслэн кылъёссы, выжыкылъёс, чыжы-выжыосызлэн тодэ ваёнъёссы, пӧртэм сценариос но кылбуръёсыз. Кыӵе со удмурт блогиня? Та юанлы валэктон сётыны кулэ удмурт блогеръёс куспын радъям ӵошатскон. Вероника Ваулина пумиськылӥз удмурт блогосфераез узырмытыны тыршись нылъёсын но соослэн ужзы сярысь пӧртэм малпанъёсты люказ. Киын телефон, йырын малпанъёс. Мар кулэ на та егит нылашлы, Марина Сергеевалы, блог нуыны? Ваньзэ кылӥсь пельёс но ваньзэ адӟись синъёс. Эшшо вань мылкыдъёссэ интернетэ кисьтыны дась луон но дӥсьтон. Марина удмурт блогеръёс пӧлысь одӥгез. Вотэсын сое «Удмурточка» никен тодо. Мылкыд можно, мылкыд сярысь гожтыны, кыӵе туннэ нуналлы мылкыд вал, яке тӥни мероприятиос сярысь ик, кыӵе ортчиз шуыса. Ну, адямиос тани тау но шуо, кин мероприятие ветлыны быгатэмын ӧвӧл. Вот синязе ик пуксиз кадь, ваньзэ прямо детальёсын ик гожъямын, кыӵе аламаез, маиз умоез вал шуыса. Ну, мактало соиз ласянь. Мукетыз блог нуись Мария Векшина, Марайко. Журналистика факультетэ дышетскыны пыремез бӧрсьы блог усьтӥз удмурт кылын. Гожъяськисько мон трос темаослы. В основном со тани кыӵе ке но мероприятие ортче ке, мероприятиысь кыӵе ке но мылкыдъёсме. Собере мар ке но ортче ке, мерлыко кыӵе ке ужпум, югдур, соя аслэсьтым малпанъёсме гожтӥсько, мар монэ висьытэ. Удмурт блогеръёс ӧжыт ӧвӧл, со умой. Вить ар талэсь азьло быдэс Россиын уг тодо вал, мар со сыӵе блог. Нош туннэ нуналлы со журналистика вӧзын вамыштӥсь ивор сӧзнэт. Нырысетӥ удмурт блогеръёсты нуыны кутскизы Дарали, Чимали, Роман Казаковский. Нош туннэ соос куспын ӵошатскон но радъяське. Но ваньмыз блогын гожъяськем малпанъёс ог выллем кадь. Уг тырмы аналитика, мерлыко ужпумъёс сярысь веранъёс, мониторинг. Уг тырмо зэмос ӧнерчиослэн тематической блогъёссы. Сое валало асьсэос но егит блогеръёс. Мон малпай, ачим литератураен тунсыкъяськисько бере, карны, усьтыны ни мон литературный блог. Берпуметӥ толэзьзэ кутски гожъяны этюдъёс, эссеос, очеркъёс, кыӵе ке но антиутопичной малпанъёсме. Нимаз пусйыны кулэ удмурт блогеръёслэсь гожъяськон кылзэс но. Интернетын лыдӟисьёс пӧлын соосты курласьёс шедё. Тужгес но Марина Удмурточкаез. Суро-пожо удмурт кылын гожъяськон — со мынам фишкае, шуэ блогер. Со мынам фишкае луоз-а или мар? Кызьы луиз, мон озьы ик гожъяй. Собере ини со кутскизы адямиос вераны: вот, тон сыӵе гожъяськиськод, со, наверно, сыӵе, ну, мода. Али шуо, ярато шуыны, суро-пожо гожъяськиськод ке, что со мода. Потому что тани Богдан гожъяське, сыӵе стихиос гожъя, ну, суро-пожоен. Вот со мода. Блогын гожъяськон соин ик ӟеч но, мар потэ, сое ик гожтыны луэ. Но удмурт кыллэсь чеберлыксэ утьыны интернетын но туж кулэ вылэм. «Удмурт блогиня» ӵошатсконын вормисьлэн нимыз тодмо луоз 23-тӥ толсуре. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуоно арняе Ижкарысь 20 школьникъёс Москвае мынозы. 26-тӥ толсуре Кремльын кунысь валтӥсь ёлка котырын шулдыръяськонъёс ортчозы. Отчы быдэс Россиысь нылпиос люкаськозы. Удмуртиысь 40-лэсь ятыр пиналъёс Москвае вуылозы. Со олимпиадаосын вормылэмъёс, умой дышетскисьёс, азьветлӥсьёс. Кин Выль арлы дасяське, нош Кез ёросын Гербер праздниклы. Удмуртъёслэн гырон быдтон шулдыръяськонзы вуоно гужем Кез ёросын радъяськоз. Но та дырлы вераськонъёс, ченгешонъёс мыно инты пумысен. Кез ёросысь кивалтӥсьёс Герберез Кулига черкогуртын радъяны малпало. Уго та улон инты одӥгез данъяськымонэз луэ. Кулигаын Кам шурлэн кутсконэз. Но куд-огъёссэ сюлмаськытэ сюрес. Кезысен Кулигаозь 40 иськем. Ӝынэз гинэ асфальтэн шобыртэмын. Зориз ке, машинаос чукалозы. Но вуоно гужемозь сюрес одно ик лэсьтом, кыл сёто ёрос кивалтӥсьёс. Но вань на мукетыз ужпум: Кулига — ӟуч черкогурт, отын уло староверъёс. Нырысь ик мылкыдзэс вераны кулэ староверъёс. Соос азьло туж староверъёс, нокызьы но ӧз лэсьтэ удмуртъёсыз отчы пырны. Соин ик мылкыдмы удмуртъёслэн но со отчы сэрыса тӥяса, староверъёслэсь обрядъёссэс, соослэн музъемазы пырны, мынам аслэсьтым мылкыдме верай. Отын милям со тросгес ӟуч калык улэ, соингес, наверно, озьы верамзы потэ, но ӟуч калык бордын озьы ик удмурт деревняос, удмурт калыкъёс но трос уло Кулига палын, отын даже со ужпум, наверно, ӝутыны но кулэ ӧвӧл. И вань староверъёс но, удмуртъёс но, бигеръёс но, мукет калык но кулэ, тупаса улӥськом. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын мон тӥледыз тодмато ӝытазе. Пумиськом 20 час но 30 минутэ. Ӟеч луэ.